Na hla ngai nuam tuk ka lawm. Sorry. Salai Ting unaupa na thau chin ko he nai daw chin ko. Ka lawm ka lawm. Khuasik a van si ka van thawh pah deuh kan ti la cu. Zanglei pawl hin raw ka chum i ka duhmi me ka chum le ken kaan ha van thaw ngai. Okay si cun a kan dawi kan dawi te ko hna selaw nan hawi le kom ca khan share tuah piak ve hna ung timi kha hmasa bia chim ka van duh ṭhan i Tucun Chinram chungah siseh, Laitlang chungah siseh, thawngpang update khomi update kan van i zuam lai i cun a dang chim a herh ti zong kha chim kho ka van i zuam lai. Anu sui na tlai lo na tlai lo kan awt rih lo tu kan awt la kan ti bak si. Asicun Hakha khuachung in kan lut lai i Hakha khuachung he zahan zan kha Kahdohnak a um. Ka chim cang bantuk in khan kahdohnak kha sau ngai kalpi ve a si i Hakha zong kahdohnak an kalpi cuahmah. An kalpinak hmunhma belte kha cu ka van langhter lem lai lo i le Hakha khuachung ummi mipi atu lio dothlennak he pehtlai in kan pasal ṭha hna nih hmunkip kakip siseh Hakha khuachung siseh kahdohnak an kalpi tikah Ralring tein um hna usih law fimkhur tein um hna usih. A hlei in Chinland Council ralkap Hakha khuachung area siseh Hakha khuakam ah ummi hna nih nawl an chuahmi le nawl zul ding an tuahmi kha nanmah ca a si, amah ca a si lo. Nanmah nan vennak ding ca le nan himnak ding caah nawl an chuahmi le an tuahmi si caah khan tulio kahdohnak kong he pehtlai in Hakha khuachung ummi mipi zul khawh i zuam cio hna usih law ralring te um hna usih. Ralring tein ṭhutdir i zuam hna usih law Chinland Council ralkap nih Hakha khuachung kong he pehtlai in zulphung an sermi vialte sakhua chung sin zul khawh i zuam hna usih timi kha chim ka van duh. Cun Hakha CDF siseh Chinland Council ralkap dangdang upatnak kan pek hna. A dang CDF vialte zong ka pek dih ko hna. Asinain tulio cu Hakha lei SS ralhrang an chabinak le an lunak si tikah Hakha CDF zong biatak in rian nan ṭuan, nan cawlcang. Thantlang lei a lutmi, Tita lei timi tla lutmi sac ralhrang nan kham kho nan kham kho ngai hna i an lam nan phi kho ngai mi timi thawngpang ka theih. Nan cungah keimah pumpak in lawmhnak bia ka chim. The Chin Life The Chin Life Information IO in lawmhnak bia ka chim i a tang rihmi zong nan zia ṭhin hlah u. Pasal ṭha nan sinak kha langhter u law Pasal ṭha nan sinak kha Chin mipi sinah langhter u. A ṭhatnak lei in zeipaoh rak kalpi ung law, sac ralhrang nan kham kho chung in rak kham u. Thantlang le Timit lei hrimhrim ah sac ralhrang lut ti hlah seh. Hakha CDF nan power, nan ṭhawnnak, nan thilti khawhnak le nan fimnak kha ram hmang chinchin u timi kha Tuzaan ah Hakha CDF zong van fak pah in upatnak kan pek duh hna i thazaang zong kan pek duh kan pek kan pek chin hna. Pathian nih in lungpi hna sehlaw lam in hruai hna seh timi zong kha Hakha CDF siseh Hakha area chung in tawa a ciami responsibility a ngeimi hriamtlai phu nan dihlak Upatnak sangbik kan pek. Upatnak sangbik ngai cu sangbik ka ti tikah kha phundang ruat hlah la upatnak kan pek hna timi kha Hakha CDF kong he pehtlai chim ka van duh i cun tuchun zongah Hakha khua chungah keimah ka theih khawh tawk in state bak in vanlawng pali a ra phan i vanlawng a ra phanmi pawl kha thawngpang ka hlat khawh ni ahcun sac ralhrang thazaang a rak chap. Cun Hriamnam cheukhat a ra phur ṭhan timi kha thawngpang ka lak khawh ning le ka theih ni a si i a zat ka fiang lo, zeihmanh a zat ka fiang lo. Ka fiang lomi cu mipi sinah ka fehter kho lo bantukin tuchun ah Hakha khuachung ah sac ralhrang thazaang le hriamnam a rak i chap timi kha chim ka van duh. Le Thantlang khuachung ah sac ralhrang a rak i chapmi pawl he keimah ka hmuh ni ahcun Timit lei namṭhan an i tim rua lai tiah ka ruah. Timit lei can nai zong khan nan thei bantukin kan hnulei zar Chinland Council ralkap nih hnu an tol khan nan thei lai. Mah an tol hlan deuh ah khan sac ralhrang pawl. Timit le Thantlang le an lu hlan ah Zack Fighter nih Chinland Council um awk ṭhat loin Chinland Council ralkap pawl bom a thlak hna i a den hna i lam a sial. Lam a sial tlungpal ah SSU ralhrang pawl a van lut colh. A van lut i Chinland Council ralkap nih an lak ciami hmun cheukhat an ra lak ṭhan. Zeidah chim ka van duh ti ahcun atutan zong hi cu hlan bantukin team tuahnak an ngei lai tiah ka zumh. Hakha ra phanmi SAC ralhrang pawl hi Hakha khuachung lawngah security tuan lo tuah loin Hakha khuachung lawngah um loin Timit lei hin nam ṭhan an i tim lai i Hakha khuang kiangkap Chinland Council ralkap nih an lak ciami hmun pawl hi lak ṭhan le fu ṭhan an i tim ko ka thei i keimah ka hmu ning si. Zeitian nan hmu ve nan ruat in cu ka thei lo. Le mah kong hi pehtlai zeidah chim ka van duh ka ti ka ti zeidah chim ka van duh ti ahcun Chinland Council hruaitu siseh ralbawi si hna seh kan pasal ṭha hna. Timhtuahnak ṭha ngai nan ngei lai tiah ka zum ko. An phau ti hna lai tiah ka ruat lo. Le SAC ralhrang Hakha van i chap bantuk in mipi zong kan thazaang ai chap ve a hau. Mipi zong kan thazaang ai chap ve a hau. SAC ralhrang thazaang van i chap thluahmah tu ah Hakha khuachung ah cu ve bantuk in mipi hna kan thazaang ai chap a herh ka tinak a ruang cu zeidang si loin chaw le va tampi kan thaw a hau. Meithal kuan cu hlam bantuk in kan pasal ṭha nih operation an kalpi tikah meithal kuan ca chawm a hau, valak chawm hau, hei ti phun kha a um ti lo nak hna biatak tein rian kan ṭuan a hau. An pawngkam ah Tahchunhnak ah ti kan suak i a dih a dih bak in ti a van ṭhemtu a dang an um ṭhan khawh peng bantuk in khan ti a dih khawh lo ding bantuk in kan met kan pasal ṭha hna meithal kuan, bom, drone, hriamnam dangdang an hermi vialte hriam uh, an pawngkam ah ready tein kan chiahpiak cia hna hau i kan kan uh, Kan tuaktan piak hna a hau timi kha chim ka van duh. Cu hlan ah hnuansaumi kha tak ti ko ahcun sac ralhrang thazaang zong a ṭhawng i cunglei vanlawng zong a ṭhawng a dik ko. Nain kan pasal ṭha hna tanglei ah chambaunak an ngei ve ko. Meithal kuan siseh, thil dangdang bom siseh, drone siseh an duhning an hmang kho lo. A ruang tam tuk an ngei lo. Zeidah tu ah chim ka van duh ṭhan. Cu hlan bantukin thil cang ti hlah sehlaw kan pasal ṭha hna nih teinak an hmuh khawhnak ding ah le kan pasal ṭha hna mipi hmai ah an mul a pho lonak hna Chin mipi nih Chin mipi le Chinland Council supporter mipi vialte nih biatak tein kan kut kan sam a hau i kan ṭan a hau timi kha a tawinak in chim ka van duh i atutan a voi hnihnak hin cu hnu an sau tak ahcun fawi tein lak ṭhan a fawi ti la lo. Cucaah tutan cu kan pasal ṭha hna Chinland Council ralkap siseh hnu tolh awk an ṭha ti lo i an lak ciami sakhan pawl sung awk a ṭha ti lo. An sung i an lak ṭhan i hnu an tawl sual ahcun mipi nan tha chia lai. A thei, ai hngal ciami si. Nai voikhat an sung sual ruang hmanh ah, hnu an tawl ruang hmanh ah mipi kan lung a dong tuk. Le zeidah chim ka van duh timi cu atutan mipi kan tha a chiat lonak ding caah le mipi kan lung a rawh lonak ding caah cun mipi kan biapi tuk atutan operation ah hin kan pasal ṭha hna nak hin nangmah le keimah kan biapi tuk. Chaw le va tampi kan thawh a hau. Meithal kuan tam tuk kan chiahpiak hna hau. Cuticun an hermi tlam kan tlinpiak hna ahcun an si khawh tawk an i zuam lai i teinak cu an hmu hrimhrim lai timi kha ka van nawl ṭhan duhmi a si. Cun ka van nawl ṭhan lai. Chaw le va mi pian thawmi zong meithal ca siseh law meithal ca lut seh. Meithal kuan ca siseh law meithal kuan ca hriamnam ca a simi paoh cu hriamnam cawknak ding caah a hmun ah tangka phan seh timi kha keimah lei ka hmuh ding ka van chim chih duh i cu hlan ah phan lo ka tinak si lo hmailei ah a cang sual lai timi ka phan caah khan mipi tampi ralring rianṭuantu ka ti ko cu rianṭuantu rian ngeitu kan rian tlamtling i zuam hna usih law rianṭuantu rian ngeitu nih kan ram kan rian kan tlin ahcun ral a domi kan pasal ṭha pawl nih cun an rian an tlin ve ko lai timi kha van chim chih ka duhmi a si. Ka bia van sau pah le Biakṭhi ai thong azia Thantlang or Chin operation ti ko lo hin tilim Jericho mi in kan lak hnga. Jericho sullam kha study van tuah te law Jericho sullam hi a biapi te takmi si raldonak le ral teinak ding caah. Jericho muko muko thong timi hna kha nan thei ko lai Bible ah. Sasaw i min an bunmi si lo maw? Min zong ha biapi tuk. Min zong ha biapi tuk. Cucaah mah kha cu nangmah nih study van tuah te law Jericho Jerusalem tin zei ruang dah Jericho operation tin zei ruang dah an kalpi timi kha cu va van hlat ve ko. Cun Chin operation tin kalpi hna selaw Chin hriamtlai pengtlang hriamtlai tampi an um ve tikah khan Chin operation ti awk cu ṭha lo. Nan fiang ko lai ka zumh. BLC Lian Cung timi hlei an hrok lo maw? Hrok hna sehlaw a sef deuh hnga. Mah kong he keimah nih fiangte ka van thei lo lo maw? An hrok ma hrok lo timi ka thei lo. Le mah kong ka hlat lo rengreng i atu ah mah to mah zawn te cu van chim ko ning law ralram ah ummi si ung karong ah ummi si ung law cu mipi zong rak ka theithiam u law atu timit hlei pong ah sakhan pakhat a tangmi kha phom cu ma liu se mah a dih ah kha cun hlei zong kha a dih kho ve mi an hrawh kho ve mi si ko le mah kong ah kha cun kan lungre thei duh hlah seh ti Chinland Council ralkap nih hrawh a za cang an ti rih lo caah an hrawh rih lomi zong si ko lai i a herhmi a um rih an ti caah an zuar rihmi zong si ko lai tiah ka zum ko. Cucaah mah kong kha cun an hrawh rih lomi si ko tiin ka hmuh ning a si. Le atu lio ah kan dirhmun zoh tikah ṭhawn lei kan pan cuahmah, ṭhawn lei kan pan cuahmah. A puainak pakhat cu nai ah Falam le Mindat ah Falam le Mindat operation a kalpimi ka mawhchiat hna si loin Brotherhood le AA ka mawhchiat hna si loin zeiruang dah vanlawng le Wave 12 cun Jet fighter hin Chinland Council ralkap umnak ah hin tluk hin rak kai i bom a thlak khawh. Ziah a dang ah thlaknak ngei lo maw kal rumro he thlak timi kha tlawmpal keimah ka hmun i chim ka van duh i. Nai ah Chinland Council operation a vui hinak Jericho Jericho column operation a vui hin an thok hlan ah khan Falam le Mindat ah kahdohnak um ngai i Bawm ti pawl anmah le kam lawng Falam le Mindat lawng ah bawm a kal i jet fighter nih bawm a thlak. Wave 12 nih a thlak. Asinain an ni atu lawlaw seh. Chinland Council operation a van thok ve bak in anmah le kam Mindat le Falam operation a dai bak. A dai tikah hmun kalei khi jet fighter a kal kho ti lo i wave 12 a kal kho ti lo. Chinland Council umnak hmun rumro ah tu hi bomb a thlaknak le wave 12 le jet fighter pawl ratnak hin sin ka hmuh. Tahchunhnak ah Falam khi fakpi in kalpi ve hna sehlaw atu Chinland Council nih operation an kalpi bantuk in Falam le Mindat zong hin kalpi ve hna sehlaw hmun thum ah hin kalpi hna sehlaw mi Aung Hlan ca hin vanlawng hman le wave 12 hman le jet fighter hman hi a har ngai lai. Asinain tu cu Mindat le Falam ah kahdohnak a dai tikah Chinland Council lei rumro ah jet fighter a ra. Falam le Mindat ruangah si ka ti duhnak si loin hmun thum ah hin operation hi hmun khat in kal ṭi sehlaw hmun hnih ah hin Mindat le Falam hi dai hlah sehlaw jet fighter hin Chinland Council ralkap hna an umnak hin tluk a hmang kho lai ka zum lo. Bomb hin tluk a thlak kho lai tiah ka zum lo. Asinain kalei hmun hnih ah operation van dai tikah duhpaoh i a hman kho ṭhan i cu hlan i a hman bantukin tutan ah a hman ṭhanmi a si. Le Brotherhood lei zong AA lei zong sawmchih kan duhmi hna cu hruaitu hna zong ka bia nan ngai tawn ka theih. Lawlaw se Mindat le Falam kahdohnak nan ngol i nan kalpi lomi hi Chinland Council operation a kalpimi Chinland Council ralkap ca hi a har ngai. Vanlawng le jet fighter biatak tein Myo Hlan nih a hman khawh i nanmah lei zong nih tluk in nan kalpi lo zongah bom rak i thlak hna seh ka tinak si lo i rak i kap hna seh ka tinak a si lo. Ka chim duhmi cu kalei khin nanmah zong kahdohnak kalpi ve ung law Mindat le Falam ah Chinland Council nih atu lio kahdohnak an kalpi tluk in nan kalpi lo hmanh ah meithal lu lak tlawmpal va puak ve u va, va puakter ve u law Myo Hlaing nih a thluk a buai dih hna i a ralkap thazaang zong hin khoika dah ka chap lai timi a buai dih lai tiah ka ruat. Asinain tu ahcun hmun hnih ah kahdohnak Chinram chung a dai ṭhan tikah chaklei Chinram chungah Chinland Council nih operation tuahnak lawng Myo Hlaing nih duh paoh in a ralkap thazaang a chap i cunglei kahdohnak a tuahmi le a hmanmi a si in ka hmuh. Cucaah a si kho ahcun nanmah lei zong kahdohnak rak tuah ve ung law Brotherhood le AA Mindat le Falam hi hmunkhat voikhat ah hmun thum ah kahdohnak kan kalpi i kahdohnak um ahcun Myo Hlan zong a tai a fawi deuh lai i sac ralhrang pawl zong a tha le nawn le tlaih an fawi deuh lai timi kha keimah ka hmuh ning si caah Brotherhood le AA zong thazaang kan pek ko hna. Operation rak kalpi ve u. Chinland Council operation a thawk bak in nan dai ve tikah nan nih Chinland Council zong Falam le ti Mindat operation an thawk. Myo Hlan a thlok buai seh. Taisi ti an duh i operation nan thawk i vanlawng nih an din tuk hna i an ka tuk cang hna tikah Chinland Council nih operation an thawk ve bak. A van thawk bak in nanmah kap hnih bak nan dai tikah Chinland Council caah a har bak atu hi. Le Chinland Council ralkap pawl hin Falam le Mindat an ka lo ruangah vanlawng a ra ka ti theng khi si lo in ka chim duh cu rak ka theithiam piak lu mu. Falam le Mindat ruangah Chinland Council sinah vanlawng a ra ka ti duhnak si lo mu. Kap thum in kahdohnak khi um sehlaw Min Aung Hlaing ca hin a thluak a buai lai i ralhrang zong hin tei a awl deuh lai i Falam lei zong fawi deuh in nan lak lai i Mindat lei zong Falam fawi deuh nan lak lai i nan tei lai. Cun Chinland Council nih hmunhma ral a donak le operation a kalpinak zongah fawi deuh an tei lai i fawi deuh in an lak lai sakhan pawl. Ka van chim deuh nan theithiam ko lai. Chinland Council sinah Mindat le Falam operation ruangah ruangah vanlawng a thazaang cak tuk ka ti duhnak ka si loin hmun thum ah khi operation kalpi u law zeitluk in dah Min Aung Hlaing a buai lai i a ralkap pawl thazaang a dar lai i tei a fawi lai i sakhan pawl lak a awl hna hriamnam pawl lak a awl hna sac ralhrang pawl tlaih an awl hna i tha an fawi hna timi kha ka van langhter duhmi le ka chim duhnak si maw? Phundang pi ka rak ruat piak hlang la. Atu hi Chinland Council nih ruahlopi in Thantlang le Hakha karlak hi van di seh, Thantlang van la sehlaw Falam le Mindat nan lak rih lo ahcun um awk ṭha lo in Myo Hlaing an den ve hna lai. Atu Chinland Council den bantuk in. Zeidah chim ka van duh? Kap thum ah atu Chinland Council nih fak taktak in kahdohnak an kalpi lio ah hin Falam le Mindat zong in fak taktak in rak kalpi ve u law. Nan lak Chinland Council nih an lak khan sual hna ahcun operation an dih khan sual hna ahcun Falam le Mindat hi vanlawng le jet fighter le wave fak tuk in rian a ṭuan lai. Cucaah chim ka duhmi cu nan theithiam ko lai. Hmun thum ah hin kahdohnak kalpi kalpi hna sehlaw zeitluk in dah a fawi hna i a ol hna timi kha ka van chim duhmi le ka hmuhning le ka ruahnak ka van i tanh pa duhmi khi a si maw? Le atu Chinland Council nih operation an kalpi mi hin tuak u law hmun khalong silo hmun kip ka kip an kalpi. Hmun kip ka kip an kalpi i sac ralhrang pawl khattelei le khattelei an bawm kho ti lo. Khattelei le khattelei an bawm kho lo tikah fawi sakhan pawl an lak thluahmah mi an si. Cu hriamnam zong an ngaih thluahmah ve ka ti ko la cu an bioha an van thleng bak i atu ah thil ai dang dih. Cu ve bantukin Chinram chungah hin hmun kip ka kip in kahdohnak hin va kal sehlaw zeitluk in dah a ol hna timi kha ka siaherh tuk i tuchun ah sau ngai ka ruat. Like kan unau brotherhood le AA zong zei si poah ra ṭang dih ko ra ṭang dih ko. Cun brotherhood le AA supporter zong nih tha zong van pe ko hna u. Tangka zong ra thawhpiak hna u. Operation an kalpi cang. Ra au cang u. Chinland Council ralkap zong Hakha le Thantlang karlak sakhan cheukhat van sawm bak in Chinland Council mipi le supporter pawl aulan chungah an au, an khuang. Keimah tiang zong ka au in ka khuang. Kha a ratnak in operation nan kalpi ṭhan hau hi. Kan van ti hna, tangka van chuak ṭhan. Mipi awka a van theih i an cal ti lo i Pasal ṭha kan si lo man ti tu operation kalpi le zarhkhat chungah sakhan panga bak an lak ko he tuak hmanh u. Zeidah chim ka van duh? Falam le Mindat zong nan supporter pawl nan biapi tuk. AA le brother a dir a dirkamtu hna zong nan biapi tuk. Chinland Council mipi nih an au bantukin aulan chung ra au veng law ra khuang ve hmanh u. Nan pasal ṭha hna an lung a ṭhawng lai, thazaang an lak ṭhan lai. Fakpi in atu Chinland Council nih operation an kalpi bantukin Mindat le Falam zong an kalpi ṭhan ko lai. Nai ah sakhan tlawmpal a van lak hrawng ah Olan chungah nan aukhuang i nan lu a lian. Atu ah sakhan an lak ciami pawl vanlawng nih a den ṭhan hna hnu an tol tak i mipi nan dai Brotherhood le A supporter pawl thazaang pek chih kan duh hna. Phung si lo. An lawm teinak an hmu caan lawmpi ding an si lo. A tak ti ko ahcun Chinland Council si ah Chinland Council ralkap an si ah Brotherhood le AA an si ah an thazaang a dar caan ah khi dawh mipi a kan her mi si ko cu. An thazaang cak caan ah mipi a kan her lo cu. An thazaang dar caan le hnu an tawl lio caan ah khi dawh mipi a kan her ko cu. Atu he Chinland Council ralkap si hna seh, Brotherhood le AA si hna seh, mipi a kan her taktak lio si. Mipi thazaang mipi nih thazaang pek kan thiam hna a hau. Saling bak si caah khan Falam lei siseh, cun Mindat lei operation a kalpi mi AB pawl zong supporter nih thazaang biatak tein peng law aulan chung au hnawh ṭhan hna u law operation fakpi in kalpi ṭhan hna seh law do hna seh timi kha chim ka van duh. Tikhin an hngah peng ahcun Chinland Council zong si ah Chin Brotherhood si ah tikhin ka lo in an hngah sawsawh peng ahcun vanlawng nih khi bom a rak thlak peng hna la le anmah nih an hnga chungmi vial an hnga chungah khin an i timtuah le an hnga chungah khin Min Aung Hlaing nih timtuahnak tampi a rak ngei ve cang. Cucaah atu ah hin operation kalpi si cang ko caah Chinland Council bantuk hin fak le in kalpi ve hna sehlaw Mindat le Falam zong a tei zong ol deuh lai i Min Aung Hlaing zong a lung a buai deuh lai i hliam a tuar zong an tlawm deuh lai i a thimi zong an tlawm deuh lai i teinak zong rang deuh in an hmu lai i sakhan zong an lak thluahmah ko lai timi kha forchi ka van duh ka van i duh hna. Atu ka chim tawn bantukin Falam le Mindat cu a hlan in Thantlang bantukin khan AA le Brotherhood nih a kul le an kul sawn hna i a hnga i an hnga sawn ah an lung an lut lo ka theih. Cucaah an ranpi rangpi an kal lo ahcun Falam khua zong Myo Hlan a ducam poah ah bom an va thlak lai i ducam poah va kah ducam poah hnu an tol tak an tol tak peng ahcun Myo Hlan i ducam poah vanlawng bom van thlak lai Falam khua chung Thantlang bantuk in a kang dih ko lai. Mindat zong Thantlang bantuk in a kang dih lai a rawk dih ko lai. Cucaah atu ah tam inn zakhat chungah 60 cu Falam khua chung zong a rawk cang i Mindat zong a rawk cang. Cu ve a tangmi 40 khi a rawk dih lo nak hna AB le AB nih biatak tein an nam hna i an ṭhuat ve hna hau. Chinland Council nih Chin Chinram operation an kalpi hna biatak tein an nam hna lio ah hin rak nam ve hna sehlaw inn le lo rawk tam a rawkmi zong a tlawm lai i cun hliam a tuar ding zong an tlawm lai i thimi zong an tlawm lai. Cucu ka chim ngammi si. Cucaah caan ṭha bak si. Mindat le Falam ca zongah Chinland Council operation an kalpi lio ah nan chance ṭha tukmi caan ṭha nan ngeimi nan tlawl i nan atu ning tein nan dai peng ko ahcun Chinland Council operation dih khan sual hna ahcun fak tuk in vanlawng nih an den ve hna lai i Chinland Council bantukin an phomh ve hna lai timi kha theih cia a si i hngalh cia a si. Cucaah a caan lio te a si timi kha chim ka van duh si. David Lian, hello bro, tu bak ra ka tlai deuh rua. Okay, okay. Puai lo, tampi um rih ko he. Le kha zeitindah na hmu ve ning si? Keimah ka hmu ning le ralram le raltuk le raltuk dan ka zoh ning le atu lio mi hlan vanlawng tipa a hman dan le a ralkap thazaang a hman dan le a cawlcang ning ka zoh tikah hin Chinram chungah kha kha si ko. Dai te kan um ahcun Myo Hlan nih kha caan ṭha a lak peng lai i ducam poah ah a min tein khi bom a van thlak lai. Bom voi khat a thlak ahcun inn pakhat pahnih ca rawk peng a hngalh. Ralkap pakhat nih cu hliam peng a si ko. Le caan ṭha bak si atu hin tlawl awk a ṭha lo. Lungkhat tein operation kalpi caan a si. Chinland Council sinah nan phone lo zongah nan operation kong he pehtlai in cun Chinland Council atu lio hin nan herh nan herh. Chinland Council nih biatak te a kalpi lio hin biatak te rak kalpi ve law hmai ra fong law ra nor ve timi zong kha Falam lei Falam lei media ah a ṭha ti kha ka ruah ning a si. Atu ah hin Falam siseh, Mindat siseh, ka khuaruahhar mi cu thil pakhat a um. Mipi zong zeiti nan ruah ve hna. Myo Hla nih Myo Hla ralkap pawl nih an duh caan poah inn ah an duh le an khang khomi khi ka khuaruahhar. A baw bak an baw ko hna cu mu. Zeitindah inn an va khang khawh i zeitidah an tuah khawh timi khi ka khuaruahhar. Cun atu i thawngpang ka theih ni ah Mindat lei ah Falam lei cu ka thei lo. Mindat i AA pawl Mindat operation a kalpi mi pawl khi YW ka, ka chim cang bantuk i YW C pawl an ding i ribu in kal kahdohnak an kalpi operation kalpi an ti. Ribu in thil tuahmi cu tluk a singpi la lo. Cucaah kalay cu AA control nak si tikah ka theih ve lo. Cun Falam belte cu zeidah lawh timi hi tluk in cu ka thei lo i sakhan an tan tiang lawng ka si ko. Tu zong cun cu annih zong cu biahan sui lio si ko lai. Nain thlanglei midat ahcun YWC pawl din in rit buin operation kalpi angki zong hruk huaha loin motor in an choi i kahdohnak an tuah timi kha kalay ama CDM a tuahmi palek pa nih a ka chimmi le thawng ka thanmi si. Caan ṭha ngei lio ah caan ṭha tlawl ahcun lakka. Tahchunhnak ah nungak kan uar takmi pakhat um i kan sa ngam ṭung lo i kan hna peng i a dang nih a kan sa khan i a kan ṭhit khan ahcun kan caan ṭha kan tlawl i kan duh tukmi kan co kho lo. Cu ve bantuk in atu lio dothlennak kong he pehtlai in atu lio Chin Brotherhood le AA le Chinland Council ralkap nih operation an kalpimi kong he pehtlai in tahchunhnak ka van lakmi kha si i caan ṭha bak si caan ṭha tlol he thil a miak lo taktakmi thil a si timi kha keimah ka hmuh ning le ka van tahchun duhmi a si i le AA zong he Ka khuaruahhar. Matupi an ra lak kha tlawmpal ka van chim chih la tuzan cu. Matupi lak kha zeidang si lo cu. Matupi ah khan AA le Brotherhood lo nih an kami si lo cu. CNA CDF an tel cu. Le AA le Brotherhood le CNA nih kan phawm hna la an ti. Cun CNA le nih an chawn hna i SAC ralhrang pawl nih kan ap lai, kan pe la an ti. An pek. An pek i Brotherhood le AA nih sac ralhrang an tlaihmi pawl kha ai apmi si lo. An va kal hnawh hna i an sakhan chung an tlaihmi an si lo cu. Kan ap lan ti i ruahlopi in vanlawng nih a van den hna tikah an a ṭhek dih i an zam. A zammi pawl kha AA le Brotherhood nih an va dawi hna i an va tlaihmi dakaw an si cu. An hriamnam pawl kha taktak ahcun an chia tami si cu. Pakhat hnih lawng dawh hriamnam na kenmi si ko cu. Mah zongah mah lio ah khan CNA sinah ai apmi tampi an um i Chinland Council ralkap sinah aa apmi ceilak an um ve ko kha nan thei lai. Hmanthlak ah nan hmuh. Brotherhood le nih an tlaihmi le AA le nih an tlaihmi kha cu a zammi chungkhar he a zammi pawl an va tlaihmi hna an si. Tei mi an si lo. va kal hnawh i a surrender le veimi pawl kha si loin an tei hna ruang an tlaimi an si lo. Cu tin tein kan a plan ti cang si a ruang cu AA le Brotherhood le CNA, CDF Chinland Council ralkap nih an kul dih cang hna i cheukhat kha CNA sinah ṭha tein an ap. Cun CDF sinah ṭha tein an ap le cheukhat AA le Brotherhood nih an tlaimi pawl kha a zammi an va dawi hna i an tlaimi hna a si. Ka chim ti la ka ti le ka philh lengmang mah kha. Mah pawl lulak ruangah kha mipi tampi nih AA pawl cu an ṭhawng tuk e vei an ti cu. AA an ṭhawl na ṭhawl lo cu tuak ko anmah lawng operation CNA an chuak bak hi mu CDF an chuak bak hi mu Chinland Council ralkap Matupi an chuak bak a dik Mindat an chuak bak a dik Koi Mindat khua fate AA a timi a ṭhawng an ti bakmi a pa bak an timi atu tiang ziah Mindat khua an lak kho lo an ram si lo te tluk an thazaang ṭhawng lo cu AA khi tak ko ahcun AA pawl ralṭhatnak khi zeidang si lo ka chim bantuk in kha si an ding i siri bu in ral an do peng caah nangmah le keimah zong nih kan theih si cu ka tong bal lo nain ke zong birti pawl ca ding balmi ka si. Kan fimhrin le kan birti pawl kan ri tein kan lungthin ai dang. Cu ve bantuk AA pawl zong khi ritbu rumro in ral an do caah khin a pa tukmi an lo i an mit a caw cang, an lungthin a mui cang. Mah ruangah khi ralram ah khi an ral a ṭhatnak khi si. Mah khi Brotherhood lei cheukhat nih le mipi nih Brotherhood supporter nih AA an ral ṭha tuk an timi khi si. An ral ṭhat si lo cu khi khi an training ṭhat ca si lo cu an dinmi si nih dawh power a pek hna i an mit a cawter hna i an lungmuiter hna i ralṭhat bantuk in an langmi khi si ko cu. Sirit le zurit zong aa dang. Zurit cu kan lung a fim i chunglei khi kan lung khi a pa sasawl a si. Si pawl rit ahcun kan lung an lung a mui dih ke cu si cu ka tong bal lo mu. An lung a mui dih. Kawl nang ka chim tawn ah. Ke India ram lei kum kum lio ah maw an ka chim tawn ah an lung tipa mui dih i kan tha thu dih i zeihmanh khi kan ṭi ti lo zeihmanh khi zei ah kan rel ti lo an ka ti. Le AA zong cu mah bantuk an si caah dawh mipi nih khi AA an ral ṭha tuk ee an cak tuk ee an timi khi si cu an cak mi si lo an ral ṭha mi si lo ral tuk an thiam caah si lo si an din ca le si nih a ṭhawnter hna ruangah a si. Li ka chim lo. Atu Saiha ah khin AA a ṭangṭimi sizung ah ummi ceilak an um. Kan pu Lian Mong zawn a chim ko kha keimah zong nih ka thei mi si. Hriamtlai phu AA he rian ṭuanṭi tampi nu he pa he kum tling tling lo he Saiha sizung te pawl ah tam tuk an um. A ruang cu AA pawl an ram chung an lut tikah AA bantuk in sivei an tong tikah an taksa na cal ti lo i an thluak a mal ti cang i atu ah khin minung lo ah a chuakmi tampi an um cang. Cucu lih a si lo. Cucaah AA an ṭhawng, an pa timi pawl khi zeipipa a si lo i anmah ṭhawnnak le thiamnak zeihmanh an tel lo. Si nih khan lam a hruaimi hna si timi kha chim ka van duhmi a si. A bikal pa a rei deuhdeuh i kan nih a chuak phah. Kachin ah kum sarih a ummi pa nan pu kha ka ut bak ko natein natein ralram ah mi a hruai i thu lo lak si awl. Khakha dawh nan nih lei cu khakha dawh nan si cu. Tahchunhnak ah Pu Mon ti pawl khi ralram ah va kal hna sehlaw ralram ah a kalmi Chinland Council CNA pawl Chinland Council ralkap CNA pawl caah khin aho nih dah rian a ṭuan lai i aho nih dah online chungah ṭuanvo a lak lai i aho nih dah Victoria camp chungah ṭuanvo a lak lai i aho nih dah thil a tuah lai timi kha bia kan hal ve biakal pa. Cun CNA kan pu le pawl hna cu ralram kal an hau lo. Anmah bantuk ah a fitmi le anmah bantuk ah a thiammi cathiam le ralbawi raldo thiam le thil sining a theimi tam tuk an um. Anmah hmanh nih kan kal la ti hna selaw an no le pawl nih an sen hna la lo. Nain annih cu kan pu le nan van mawhchiat hna caah khan ka van pe ve ko lai. Ka chim tawn bantuk khan nan, nan, nan ti hmasa hna ahcun ka holh lai i nan ti hna lo cu dai te kum la ka ti bantuk in khan. Pu Mon ti pawl, Pu Ṭha ti pawl cu ralram ah ral an do lo, a dik, a hman. Nan pal lo. Nain nan pu le pawl bantukin hmanthlak lulak in vah, vaicawng ah khual va tlawn lulak, Victoria camp um ngam loin Aizawl pawl ah va um, Delhi ti pawl ah va um. Hei ti phun khan tuah ve lo. Annih cu Victoria camp ah an um peng i kan pasal ṭha hna an dinmi ti an din i an eimi an ei ve ko. Nan tahchunh hna, nan soisel hna cu nan pal la, nan mah lei kam he. Cun ralram um le Victoria camp um khi aa dannak pakhat hmanh a um lo. Ral, ralram um cu ral an do, a dik. Victoria camp ummi cu ral an do lo. Nain thawngpang nih ih awk ṭhalo i a tuah ve hna i hngilh awk ṭhalo i a tuah hna lai i kaa ruah i kaa thuat lo i a tuah hna i mi kut cim lo i a tuah ve ko hna. Kan pasal ṭha hna ralram ummi he an dirhmun ai khat. Victoria camp an um. Ka zawn cu vanlawng a ra kai la, a ra phan la, vei te pawl arṭhi a pau dih. Hngilh awk a ṭha lo i um awk an ṭha lo. Cu a donghnak ah chim, chim ka van duh ṭhan cu ka van nawl ṭhan lai. CNA ralbawi pawl cu an no le anmah ai ah rian a ṭuan khomi tam tuk an um i raldo thiammi le cathiam le mifim tam tuk an um timi kha ka van i lehchih duh. Va kal duh hna hmanh selaw an no nih ka pu kal hlah, nangmah na kal ahcun kanmah kan um lai ti ding dirhmun i an um. Kan pu le pu mawn ti pawl pu ṭhat ti pawl hna cu a kum kum in a ra tuar cangmi le a ra in cangmi an si. Timi kha ra thei ung law ral an do bal lo nan hei ti. India ralkap he Kawl ralkap he remnak a um hlan ah ho nih dah ral ra do? Ho nih dah Chinram chungah lunak innka a phih? Kan pu le pawl pe an si ko cu. Nan ni nih CNA ṭhat lo dan nan hmumi pakhat cu a hlan lio i CNA mipi nih kan ralkap an si i kan ca hriam a tlai, kan ram ca rian a ṭuanmi an si ti, timi kan i fian lo ruangah eidin tirawl kan ra bawm hna lo i chaw le va kan ra pek hna lo i pakhat nih an nau le nih tangka an ra halmi hna le a dik lomi thil an ra tuahmi kha atu tiang ah nan ni lei nih Chinland Council min chiatnak ding caah le CNA min chiatnak ding caah advantage nan lak peng i nan um peng. A tak ahcun nan ni cu dothlennak he pehtlai in bantuk ahcun Bible ta chun va lak ca biakam thar nan cohlan rih lo. Biakam chung biakam thar chungah nan lut rih lo Bible ah. Biakam hlun minung nan si. Biakam hlun ahcun Tuanbia chia tampi a um. Biakam thar ahcun ngaihthiamnak lawngte a si. Atu tiangah CNA le Chinland Council a min an chiatnak cu a hlan lio i CNA pakhat nih nih thil an rak tuah sualmi le an rak veimi ruang le mipi kan rak i pal ruangah khan atu tiang advantage nan lak i CNA a min chiatnak le a ṭhat lonak nan chimmi hi a si. CNA hi um hlah sehla brotherhood zong kan dir kho lai ti nan ruah nemmam. Cucaah ṭha tein khua nan ruah a hau. Atu tan kan zeiruang dah operation zong kan van thok ṭhan i sakhan tampi a van lak. Kan pu le khuakhannak le bioha suaimi si ko cu. CNA ralbawi pawl le CDF ralbawi pawl ṭhutṭi i bia na ruah i cabuai cungah bioha an suaimi ruang i teinak kan hmu thluahmah mi sakhan kan lak thluahmah mi si cu. Cun Brotherhood le CNA le CDF hna Chinland Council ralkap hna tu tiang nan tahchun rihmi hin cu ka khuaruah nan har. Tuzing ah Chinland Council Vice President Salai Bawi Kong nih a ti ko kha. Zong par a thlai Brotherhood pawl cu an an cathanmi le chathar an an tuam le drafts an suimi pawl zong par a thlai hi a lo a timi kha. Mah ko zong kha ka van lut te lai. Kha si. Cucaah soisel nan duh hna sile a hlan lio CNA pawl kha soisel hna atu ah CNA pawl cu mah bantuk minung kha an um ti lo i miṭhalo an um ti lo timi kha ka va leh chih duhmi si maw ka ka va sau tuk in sau tuk ka van ka van ten sual caah sorry ka bia van sau deuh. LMR Lama Lumhuan camp ah khi van um ve u law nan lung a fiang ko lai. Khakha si ko. Victoria camp chungah kan pu le dirhmun a theimi nih cun zeitik hmanh ah kan pu le an soisel ngam hna la lo. A ruang cu Pu Mon ti pawl hmuh duh ahcun cu ṭin in appointment lak cia hau. An a ua ka tinak si lo, an a man lo tuk nak ah khin an a man lo tuk nak ah khi Pu Mon ti pawl ton duh ahcun Pu Ṭha ti pawl ton duh ahcun appointment lak. Ralram kong ah an buai. Tangka lei kam ah an buai chih. Victoria camp chungah ṭhan dang tete um cu mah kong ah an buaimi khi nangmah le keimah nih kan cheih hna dak ma khi khi si. Cucaah a soisel ngam ding hrimhrim kan si lo. Pu Mon ti pawl, Pu Ṭhat ti pawl cu. Cu brotherhood he brotherhood pawl he hna cu tahchun hlah u. Kan pu le pawl cu van le vawlei in a thlau. Van hman khi double leng sisel, van hman khi pakhalong sila sa van khi pan hi vum sila cu tiang bak tiang bak khi an thlau kho lai. Victoria camp ah a um cangmi ka si caah khan thil sining khi ka theih i ka hngalh i ralṭha tein ka phuan ngammi si. Brotherhood ka soiselnak hna si lo. Atu nanmah lei nih kan pu le pawl nan soisel hna caah khan thil sining kha sining te ka latmi hna le nan ka den caah kan den ve hna si timi kha ra fiang. Thang Bik Thang Bik CB le a ṭanmi an comment cu lat duh hna hlah. Lat lo a ṭhat lonak pakhat cu Chinland Council supporter tampi zong nih khakha zumh sual lai ti ka phang. A dik lomi kha an zum sual lai ti ka phang caah khin zanchiar live ka thla i thil hin ka hrifia pengnak si. Maw ka chim cang ka pei chungah tangka fang khama ka hmu lo ka ti kha mipi kan vaivuan sual lai i Chinland Council he a dik lo ning an timi le an soisel mi he mipi nih zei ka ti la kan zum sual lai i kan pu le kan mawhchiat hna lai i CNA CDF Chinland Council ralkap nan mawhchiat sual hna lai ti ka phan ca zan chiar live ka thla i bia hen ka hrifia mi si. A ruang cu Pu Mon ti pawl cu online chung lawngah a hmanthlak ka hmu lo i online chung lawngah ka theimi an si lo. An umnak Victoria camp chung um cangmi ka si. An kan ne ka hmu cang i an ṭhutnak ne ka hmu cang i an kalnak ne ka hmu cang i an rawl ei dan le an ti din dan le an ṭhutdir dan ka theih cang caah soisel ngam dingmi an si lo ti kha chim ka van duhmi a si. Nanmah lei ralbawi pawl bantukin chawn ngam lo ding phun an si lo. Annih cu an i toidor tuk, an i toidor tuk. Ralbawi zong an lo lo, an i toidor dan hi. Jesuh nih a citmi kalauk nunnem te bantuk nun a ngeimi an si. Jesuh nun a ngeimi an si. Lih ka chim lo ma cu ka theimi si. Tahchunhnak ahcun, aw, na chim lio Pathian le Satan bantuk in na thlau. Li si lo ma cu Victoria camp ah um cangmi ka si i an ṭhudir dan a theimi ka si. Kan chim cang hna, Chinland Council a dir tiang ka um. Chinland Council a dir dih. Kei zong Victoria camp leng ah ka um ve mi si. Cucaah kan pu le pawl le CNA ralkap pawl soisel ngam nan soisel hna hin cun Silo. A palmi ralkap chungah a palmi pakhat nih caan um ve ko la. An dihlak an fel an dik ka tinak silo. Nain zakhat ah 80 cu an fel i an ṭha i an nun a ṭha. Dawtnak an ngei. Ralkap an si ko zongah. Ramdang le ratlungmi pawl hrim nan theih lai. Zeitluk in dah an upat hna. Nan innchung hmanh ah ka pu an ti bal hna lo, ka pi an ti bal hna lo. Nan chung khan nih Victoria camp ah nan phan i nan thei bal lo mi ralkap nih ka pi, ka pu an ti hna zeitluk dah an upat hna i zeitluk dah na ṭihzah hna nan thei ko. CNA ralkap lu lak i a ummi le zohchih a ummi an um lo timi kha chim ko duh na si. Le ka bia kha van luan deuh sual le le atu cu tuchun i Chinland Council Vice President, Second Vice President simi Salai Bawi Kong nih a chimmi, Vaurawng a chimmi kha comment tlawmpal van pek ka duhmi a um i a ruang cu nai i Charter Brotherhood le ICC nih an chuahmi kha mipi kan buai ngai i cozah he a dir taktak sual lai timi phangmi an um. Kan pu Salai Bawi Kong nih fianternak tuah dih ko kha. A chimmi kha van ngai u law Salai Bawi Kong nih ICNC ah keimah hi rian ṭuan ciami ka si a ti. ICNC ka rum chung hotel i hotel lak ah kan ummi kan riak i kan tangka a dih kan tangka a dih ti lo cun zeidang miaknak pakhat hmanh um lo. A hlawkmi thil kan kalpi mi um lo caah kan chuakmi si ti ko kha. Cun Atu caan an chuahmi kong he pehtlai in Vice President of Chinland Council Salai Bawi Kong nih a chim ko kha. Zongpar thlai he aa lo. Tutan draft an suaimi le charter an tuahmi pawl hi kan unau Mizo pawl hna nih an hmuhsual le an theih ahcun zeitluk in dah a kan nek lai i Chin mipi a kan nautat lai. Kan nin zak tuk ti bak in mipi hmai ah chim ko kha. Hi tluk ah chim ngammi kha cu thil dik te tak a si tinak si ko. La tu nai brother kong ka chim nak sala amah nih chim kong he pehtlai in mipi kan lung cat at nai draft an suimi kong pehtlai mipi a lungre thei mi tete kan um lungre thei um la zei pipa kha chok ti la lo zei pipa kha chok ti la lo Chinland Council ralkap dah ti lo cun Chinland Council dah ti lo cun atu tan nih Chinland Council ah a tel lomi hriamtlai pawl hin cu dothlennak a di lai i an di ve lai ka chim ngam. Dothlennak a di lai i an di ve lai. Nan zum lo ser zau te u. Map ti pawl zong ṭha tein kan piah dih cang ko hna ko ni zan ah. Zei hriam Chinland Council chungah ai fonmi chungah va tuak la Lautu area zeitluk dah kau cun Mindat Palewa Mara ti cun a dangdang Falam cu ti Hualngoram ti Tidim ti hmun dangdang hi ti ko seh. Chinland Council ralkap pawl, Chinland Council sinah raldo team le Chinland Council sinah a ummi pawl hmunhma mah kau deuh. Atu Brotherhood le AA pawl umnak hin dah nizaan ah kan pia cang hna. Aa thlau tuk. Cucaah ruahchannak a um lomi dothlennak a kalpimi an si i Dothlennak a dih ahcun annih cu a dih ve ding an si. Nan zum lo sile rak hngak u law. Dothlennak a dih annih cu a dih ve ding an si. AA zong khi a ṭhawng tuk nan ti ko. Atu Mindat hmanh a tai kho lomi AA si khi tua. A ram ah khi a ṭhawng ve le si. A ram a si lomi hmun ah AA ṭhawng kho lo. Chinland Council ralkap cu a ram a si lomi Rakhine ram ah operation va tuah sila a ṭhawng ve hlei lo. A ruang cu a ram a si lonak ahcun zakhat ah pahnih lawng khi thazang an ngei. 80 balance a tlau. Le Balance 80 a tlau cang cu pahnih thazaang cu zeihmanh si ti lo. Le an ram a si lomi Chin ram ah lawlaw se ti hi a van um chung i khi Brotherhood pawl khi an mong hna i AA pawl khi atu khi lawlaw se an um khawhnak khi si. AA zong a ṭangṭimi zong dothlennak a dih ahcun Chinram ah Min Aung Hlaing dih ahcun chaklei Chinram ah maw a dih ve te ding le a tlau ve te ding khan si ko. Cucaah mipi kan lungre theih awk um lo. Chinland Council hruaitu Salai Bawi Kaw nih a chim ko khah. Zongpar thlai an lo. Ngakchia lengtecel bantuk in thil an tuah. An tuahmi zoh tikah hin kan ning la zam, kan ning lak lam a zak. Kan mual lam a kan phau a ti cang ko kha tu zing ah. Zeitluk in dah nizak a si maw, zeitluk in dah fak. A ruang cu anih kha ICNC ah rianṭuan ṭhing le ICNC ah a lu upa lei in rian a tlaimi si i thil sining a thei a thei dihmi le a hram a thawk le a donghnak zong a theimi a si caah khan tluk i a chimmi ka si. Cucaah hriamtlai nan ngei Chin mipi nih hriamtlai nan ngeimi cu ralkap nan ngeimi hna cu Chinland Council ralkap lawng an si. A dang hriamtlai le Cozah dang nan ngei lo Chinram ah. Cozah nan ngeimi pakhat cu Chinland Council a si i hriamtlai nan ngeih Chin ralkap taktak official ralkap nan ngeimi cu CNA Chinland Council ralkap an si. CDF zong cu hmailei ah dothlennak dih cu CDF Chinland Council ah atu ral domi CDF cu a duhmi CNA an lut te lai i a duhmi cu annih cu a din ding an si. Na CNA rak Chinland Council ralkap cu cozah ralkap an si cang i annih cu an pe zul ko lai. Le atu ah official tein ralkap kan ngeimi cu CNA si i Chin National Army khi an si. CDF khi an tel lo ti nak si lo CDF cu dothlennak ding caah hriam a tlaimi phu an si. Atu Chinland Council ah telmi zong maw. Le hmailei ah dothlennak va di tikah an phone sila an pe lai an phone lo sila a din ding lung te an si. Na CNA cu National Army an si tho lai. Cucaah tu kan dirhmun ah hmailei zongah atu zongah Chinram chungah kan ngei dingmi cozah cu Chinland Council si i cun cozah lawng si loin cozah nih ralkap a ngei dingmi cu National Army CNA an si ko lai. CNA tu khi CNF ah a thleng te lai ka zumh. Chin National Army si ti lo Chin National Front aso la zeitin dak a min an thlen ti la pakhat N ka philh a min an thlen ti la ka phun kha si. Cucaah khin kan ralkap kong ah le kan cozah kong he buai ding um lo Chinram chungah government kan ngeimi cu Chinland Council lawng si ralkap kan ngeimi cu CNA lawng si. Atu zong ah sila a si i hmailei zong ah si te ding ka si ko. Cucu official te mipi sinah ka chim ngam i kan thanh ngammi hna a si. Keimah hmanh nih ka zummi le ka dirpi ngammi khi cu a dikmi si ti ra pawm ve. A ruang cu kei cu a hmun ah ummi ka si tikah mah lawng si loin cun thil pakhat CNL, CNF le ICNC le JCDC James min oh ma nan thei ko la ma kha an a ṭheknak pawl le zeiruang dah Brotherhood pawl si Chinland Council ah an fon duh lo timi pawl vialte catlap ka ngei dih i a dihlak in pariat a um. Nan dul le ka peisa ka post lai ma zong kha ṭha Kawl ca si maw Kawl ca si ṭha tein ra rel law tlap riat si lai i 1 to 8 um lai ṭha tein ra rel tiang law Chinland Council ah zeiruang dah Brotherhood na fon duh lo timi pawl ICNC ah zeiruang dah Chinland Council an chuah an tel lo zeiruang dah amin ka phil ama te kha ah khan Chinland Council an tel lo an chuah timi pawl kha anmah le nih cun Amah te cozah dir an duh caah an chuak ti phun in cun amah nih buainak an ser ti phun in thong Brotherhood len cu thong an thanh. Asinain thil dik cu 2021 in ICNC a ra dir i ICNC 2021 i ai thawk. ICNC a van kal a van kal i a karlak ah buainak a van um i an dir. An dir hnu ah a min ka philh ZCG DCGC misa min ka phil ma kha ma kha a van dir ṭhan. Ma kha van dir i an phone ton an phone ton ṭhan i Victoria camp ah Victoria camp a tawinak cu Victoria camp ah zei ka ti la meeting an tuah meeting an tuah i atu palai an kau hna palai an kai hnu ah palai paruk te lawng an rak kai ma palai a rak kai mi kong he pehtlai in Chinland Council dir kong le thil dang tete Chinland Council te kong le thil dang tete cun KIA pawl he KNU ti pawl he rian kan ṭuan ṭi lai cucun hriamtlai phu kan dir ṭi lai timi pawl kha ceihfainak an ra tuah. Mah hnu a dih a dih hnu ah ka meeting dang ah kan ngei ṭhan an ti Zoom i meeting an ra tuah ṭhan. An tuah ṭhan tikah Kalay nih kanmah nih a caan len vei kan kheh piak te hna ti a van tuah van vei pawl khi si. Atu na ka van chim ahcun le mah tein An pu le pawl nih mah tein uk le miaknak kawl duh ah khakha an i tel lomi kha si ko. Le catlap kha ṭha tein pariat ka ngei, pariat ka ngei. Mah pariat chungah khan fiang tein ai ṭial dih. Fiang tein ai ṭial dih. Kawl ca si, nan duh le ka page ah post a nga nga lo ka van hal tuan hna lai, nga si lai kan post piak ko hna lai. Kawl ca bak in si maw nan rel dih lai. CCC, CJDC, ICNC a dir hnu kha CJDC a dirmi si. CJDC a dir hnu kha Victoria camp ah meeting an tuan hna i mah khan CNF lei a ṭang duh lomi pawl nih khan phu dang an dir le khi zei ka ti la tikhi an vai vuan dih mi si ko cu. Atu operation pawl cun kan telpi hna la kan ka ṭi la an ti an duh lo zeihmanh e e tu an sawm mi si. Le zeidah chim ka van duh brotherhood le an an pal ka tinak zong si lo Chinland Council an pal ka tinak zong si lo i an dirhmun le an sining le an a ṭheknak le an buainak kha si. Zoram timi min zong kha voi khalo Zoram sin an kal lo voi tam tuk Zoram le Vekatila tu hriamtlai phu dang pawl an tawn zong hin voi tam tuk a si cang. Cu hlan zong rak i tong cang. Nai te hrawnghrang lawng ah online chung a min a van lang i a van lar i nan theih caah khi si. Cu hlan te an history le an background te pawl ṭha tein thei nan duh ahcun catlap ka ngei i an ka san ahcun ka paisa ka post te lai kawl ca si. Share zong tampi ra tuah te ung law ra zoh ve te ung. Chinland Council nih anmah nih an chim dan cun an hruaitu Salai Peter Thang nih a chim ko kha Malaysia ah CNA nih kan hong i tlai i zaktil dupo mer la vei le tua kan tim atu lo sa kan lem lai i hmailei ah a ram a ṭhat tikah amah kut tangah hruai veve kan ti le an chim dan cu CNA CNF le Chinland Council cu si Hakha Thantlang ta ti phun in interview zong a chim ko kha. Hakha Thantlang ta si lo. Chinland Council ah aa telmi vialte khi Mindat zong an i tel. Zotung zong an i tel. Mindat Palewa zong an i tel. Cun Lautu zong an i tel. Pengtlang vial upa vialte le hruaitu le uka ṭha vialte zong an i tel dih i Chinland Council lungtlin te hmunkhat te rian an dirṭimi a si. Cun ralbawi zongah CNA, CDF zong, CNF zongah ralbawi pawl zongah Hakha Thantlang lawng an si lo. Main level bo hnih bo thum an tor. Captain zong an tor, mayor zong an tor. Ka thei dih hna. Cucaah CNF e Chinland Council le Hakha Thantlang ta an timi hi Amah duhning tein nun aa timmi le Chinland Council a fawn duh lomi CNA ṭhatlonak an chimmi khi si. A chung thil khi kan thei tuk ve ko, kan hngal tuk ve ko. Cucaah kan mipi an hleng kho hna lo mah nih khan. Catlap zong ṭha tein ka ngeih i tete zong ka ngeih. Atu hnu zongah ca chuak thluahmah ko lai. A chuak thluahmah ko lai. An operation a tlamtling lo sual si le CNA an pu hoi ko lai. CNF an pu te ko lai. Khakha cu a cang te ding thil si caah khan nan hna nan thinlung chia kha chia cia tiang law a cang te ko lai. A cang ti tuk ah khan oh the Chinland information a ngeitu John John nih pek an chim cang kha. December ni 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 zan ah pek live chung a chim cang kha timi khan nan lawng ra chia tiang law a chuak te hrimhrim. Teinak an hmu lo sual ahcun kha ka si. Advantage kha CNA an lak te ko lai. Cucaah kha mah kong ai pawl lakah khan ra buai hlang la. Vei timi kha chim chimchi ka van duhmi a si. Khoi Chinland Council hi mipi lungkim nak in dinmi maw a si asilole CNA mah thu in dinmi maw? Chinland Council cu CNA na dirmi si lo. Maw? Chinland Council cu CNA nih a dirmi si lo. Chin mipi nih a dirmi a si. Na fiang maw? Chin mipi nih Chinland Council ta dirmi si. CNA nih a dir lo. CNA sullam na fiang maw? CNA cu ralkap pei ko cu. Ralkap nih cu council ta dir lai. Ralkap cu council ralkap an si cu. Mipi ralkap an si cu. Council a ngeitu cu mipi an si. Cozah a ngeimi cu president lawng si lo cu. Tahchunhnak ah Pu Zing Cung khi chairman si ko na amah nih amah council si lo cu. Chin mipi council chung aa telmi vialte kha cozah cu an si i cozah ngeitu cu an si ko. Le CNA nih CNA sullam nan fiang lo maw? CNA Chin Nation Army an si. CNF cu Chin Nation Chin Nation Front. CC cu Chinland Council, Chinland Government, Chinland cozah cozah a si an si. Nan maw lo CNA sullam nan fian lo caah Chinland Council le veve CNA Hakha Thantlang nan dirmi CNA nan dirmi nan timi hi nan maw hrimhrim lo. Tahchunhnak ah ka chim tawn bantukin khan Chinland Council member chungah Chinland Council chung aa telmi Chinland Council member chung aa telmi vialte khi zakhat ah 95 an si i panga te lawng khi dawh brotherhood le a supporter an si ko cu. Le ka chim lo. Zeitluk in dah zeitik hmanh ah brotherhood nih Chinland Council a tai khawh lonak ding pakhat cu kan chim hna lai. Dothlennak a dih ti zongah Chinland Council ah zakhat chungah 95 nih Chinland Council an tlaih i Chinland Council ah an pengtlang vialte an huah an fawn caah Chinland Council ca an cozah an co an co an cohlan cang caah mipi vote in a kal cang lai. Mipi vote a kal lai. Mipi vote chungah zakhat ah 60 nih Chinland Council 95 kha ca he chair ning mu zakhat ah 60 nih Chinland Council a dirkam ahcun 40 nih teinak a hmu kho lo i 50 nih teinak a hmu kho lo. Withdraw zong a kal kho lo. Withdraw zong kal kho lo cozah sernak ah. Cucaah atu hmanh ah hi pengtlang 18 nih pengtlang 18 lawng si lo hriamtlai phu 18 20 ti ko si nih Chinland Council Chinram ah Chinram Chinland Council ah an tel i an dirpi. Cun Brotherhood ah telmi hriamtlai phu phu ruk lawng an si. Phu ruk ma tam deuh phu 20 van tuak hmanh u. An minung hrimhrim kan thlau tuk. Le hmailei ah zeitluk ma Brotherhood nih khi vai tim hna selaw cozah kan ser ve lai kanmah te uknak kan tuah ve lai ti ahcun tahchun ah CNDF an si ahcun anmah Falam khuachung tlawmte lawng ah khin an uk kho lai. Nan fiang lai? Anmah Falam khuachung te lawng khan uk kho lai. Mindat Mindat zong Falam khuachung lawng hin ka ti khomi si ke cu atu ah hi mu. Mara van ti law Mara CDF an um ve tikah MDF Mara nih kan tan ti kho ti lo. Falam ti si lo ZRA an um, PDA an um rih cu, CDF sin an um rih cu, CDF, CDF Tawngzang an um rih cu van tuah ko. Pengtlang hriamtlai dihlak ah khin van tuak law Chinland Council ah zeitluk zei bantuk pengtlang an si zongah Chinland Council ah mipi sin ah seh hriamtlai phu sin ah seh ai mi khi an tam deuh a lat thum in. Cucaah zeitik hmanh ah Chinram chungah Brotherhood nih zeitluk an timmi cozah kan dir lai tiah draft an suah i charter an tuah zongah Chinram chungah cozah pakhat an ser khawhnak ding ah le an hruai khawhnak ding ah a nga lo. An pengtlang zong an nga lo. Anmah umnak hmunhma Falam khua chung te lawng ah khin an uk khawh lai. An hruai khawh lai. Mah vialte khi Zangiat nih Zangiat ram nih a kulh, Hualngo ram nih a kulh dih tikah anmah nih a chung in a lenglei thil zeihmanh tuah khomi um ti la lo. Dothlennak vun di sela nan fiang lai. Khakha si. Cun Falam zong Tidim zong van tuak law PD an um i CDF Zangi an um Siyin an um i Tongzang zong an um. Van tuak on ka zong khin. PDF Zoland lawng nih zeidah an ngeimi um maw? An tuak kho dih um lo. PDF Zoland nakin Chinland Council a fonmi mipi le ralkap an tam deuh. A dang ka van chim ti la lo pengtlang dang khu mu. Cucaah Chinram chungah Brotherhood nih cozah kan dir lai i cozah kan ser lai i kanmah te uknak kan tuah lan timi khi zei pipa an tuah kho dingmi a um lo cu. Mindat an si zongah dothlennak dih cu CDF Mindat Chinland Council aa telmi poah an kir dih cang lai. Hmunhma an lak ṭhan dih lai. Mara zong si thotho, Palewa zong si so, Kample zong si so, Matupi zong mah thotho si. Lautu le zong mah zong si lai i a dangdang zong mah, mah lawng te ka si ko lai. Cucaah atu lio i online chung in tikhi ca than an chuam ve mi pawl khi va buaipi aw lui lak le lungre theih tuk ding a um lo i cun anmah nih Mindat an lak la le Falam an lak la le Chinland Council nih zeidah lak ti la Chinland Council le khoika dah hmunhma ngei ti la nan ti. Thil sining nan theih lo caah si a ram a kau tuk timi kha chim kan duh hna. Chinland Council ram a kau tuk. Hakha ta kan ti kho lo, Thantlang ta kan ti kho lo. Chinland Council ah Hakha le Thantlang lawng nih nawl an ngei kho lo tu ah. Mindat lawng zong nih nawl an ngei kho lo. Chinland Council pi a dirtu cu Chin mipi Chinland Council ah a fonmi vialte kha an si ko. Cucaah a hung a hung ta timi um lo. Chin mipi Chinland Council ta mipi ta kha si ko. Mipi ta kha si. Pu Zing Cung ta zong si lo. Pu Pu Muan ta zong si lo. Pu Ṭhat ta zong si lo. Pu Kul ta zong si lo. Maw hung ta hmanh si lo. Chinland Council cu Chin mipi ta a si timi kha chim ka van duhmi a si. A fiang ngai lai tiang ka zuah. Thawngcio bik biahalnak CB kan cak ṭhawn lawngah remdaihnak a um kho lai tiah a hruaitu Peter Thang nih a chimmi kha CB he an ṭhawng kho chap ti lai tiah na zum maw? Zeitin? CB an ṭhawng kan ṭhawn le kan cak lawngah Chinram chungah remdaihnak, eh, remdaihnak a um lai. A timi cu zei bantuk remdaihnak khi dah ser na timi khoika dah remdaihnak cu tuah na tim timi khi cu ka fiang lo. Cabuai cungah bia kan ruah la le vei kan ti la tim khi an bawmi si. Cabuai cungah bia na ruah zongah anmah ta zeihmanh a um lo mi cu. An ta zeihmanh lomi cu zeitindah pe ruahpi ding cu thil cu a um ṭung lo. Tahchun ah Falam an lak sile okay Falam cu tahchunnak ah phundang ka ruat hlah mu. Zahau ta ti ko seh. An umnak hmun ah an um te ko lai. Kha si ko. Sidif Zangiat le Hualngo ram nih an umnak te an um ve ko lai. Le Brotherhood le CNDF nih an uk khonak ding cu Falam khua chung te lawng khi si. Nai Mindat lei ti pawl, Palewa lei ti pawl, Matupi lei pawl cu a buai te lai. Va buai hlah hmanh selaw, cabuai cungah bia thut hna hmanh selaw, atu bantuk te hin nih cun si peng ko lai. Brigade ata cun ah Matupi CDF Brigade Brotherhood sinah a telmi nih khin an umnak ne ya tlawmte ah khin an lak ko lai. Ka si ko. Chinland Council nih kha aw si ko seh va um ko ti hna selaw khat te kha si tlawmte khi tlawmte khi ram an ngeimi le lam an ngeimi si. Cucaah remdaihnak khi zei bantuk remdaih na bia halmi kawn pet lai zei remdaihnak kha dah hei ser lai i asilole cu hlan i kan mipi thisen a chuak ciami le vei pawl an tuah ciami kha maw ngaithiam mipi sinah an hal lai i Chinland Council sinah ngaithiam an hal lai. Mah pawl dah ti lo cun anmah nih remdaihnak Chinram chung an chuahpi dingmi thil pakhat hmanh hi ka tuak tuk le ka thei lo dakaw ke. Atu tiang AB nih Chinram chungah remdaihnak pakhat te an chuahpimi ka thei lo. An umnak poah an hnok dih. An hnok lo na um lo. Kale lei zong ah si. Chaklei lung si lo. Kale lei zong ah thawngpang ka theih. An umnak poah an hnok dih. An remmi an um lo. Hriamtlai dang dang pawl he. Cucaah an chiatnak ka chim si loin thil sining ka phuanmi si ko. Ruang caah atu nan pupa nih nan pu le pawl cu vei a kan timi kum kum sarih chung Kachin ram ah training an kai lai an um an vei tim kong he khan an van chim ca khan mipi sinah fianternak ka van tuahmi si. Hmailei ah Khi khi thawn thawn kan fianter cang na thei cang ko lai ka ti. Na fian lo na um sera ka hal ṭhan law comment ah van ṭial ko. Aron cu na maw lo cu. Brotherhood supporter cheukhat zong ha maw lo cu. An maw bak lo. An maw lo nak a ruang cu thil sining hi ṭha tein an fiang lo. An pu le pawl nih online chung an chim sawsawmi lawng khan ngai i a chungah zei thil dah cang i kanmah nih zeitluk in dah ram kan ngeih i zeitluk in dah kan support mi pawl le kan dirkamh mi brotherhood nih hin zeitluk in dah thil an ti khawh i power ngei timi khi an fiang lo. An power a tlawm ning le an thil ti khawhmi le an rianṭuanmi an i fian lo caah khin dawh. Khi an pu le pa bia chimmi ruang khi CC Chinland Council khi mawl mor thlor fuat thlor an fuat an fuat i do thlor an do mi si ko cu. CC ralkap ka tinak kha shortcut a si. CC ralkap tinak cu Chinland Council ralkap si ko i Chinland cozah ralkap tinak kha si ko cu. Okay, bro, I don't understand your voice. You don't understand my voice. Okay, if you want to understand my my voice, you have to learn Chin language. Okay. Where you come from? Please message. If you want to know something from me, get me a message inbox. Okay, I will let you know. I will explain you everything. Right? Oh, you're from Bangladesh, right? I will talk to you later. Okay. Right now, I'm busy with my guys. Ola, atu lio kan dirhmun donghnak le chim ka van duhmi cu Chin Brotherhood le Chin a donghnak chim ka van Chin Brotherhood he Chinland Council ah rak i fon seh law zeitluk in dah ṭha hnga timi saduh ka tha tu lio kan dirhmun ah mu. Thlanglei ah AA he rianṭuanṭimi TNLA Taluk nih sio an sio cang hna i hriam an chiah. TN cun M MNA M M MDAA si ko maw? Mah kha mah zong an chiah cang. Thlanglei Rakhan ram le maw? AA lawng nih ral doh. Le atu i Min Aung Hlaing nih biatak te kan ṭhuat cang i kanmah Chinmi le Chinmi ti hin kan dir kan i rem lo i kan um peng ko ahcun a taktak ko ahcun CB kan si zongah CC kan si zongah Min Aung Hlaing rap ah tu kan aw ko cu tu ah hin kan dirhmun hi Min Aung Hlaing nih a timmi si ko cu tlang cung hriamtlai kanmah le kanmah kan buaiter dih hi Min Aung Hlaing nih. Min Aung Hlaing rap ah kan lam. AA rap AA nih rap a chiami si lo cu tu hi Min Aung Hlaing rap ah tu kan aw cu. Cucaah CB le zong ṭha tein khua khan u. Chinland Council ai phone u. Ral teinak kan hmu tikah nan dus le nanmah te nan uk lai i nan um ko lai. Nan peng chungah le nan khua nan ram ah nan khua ah. Atu cu hmunkhat tein raldo ṭi caan le hmaikal caan a si. Cathal lo lulak chuah i online chung i social media ah thang i chiat caan si lo. Biatak tein kan do ṭi a hau i kan kal ṭi a hau i kan lung a rual a hau. Brotherhood lei nih Chinland Council ah nan dopi nan tel ahcun nan mipi cu chim hau lo. 1 2 3 in an phone lai i online chung in thil sining kan hrifiah hna lai i an fiang thluahmah lai i an tel colh ko lai. You China. I'm not China. I fucking hate China, okay? I'm not China, okay? I'm Chin. If you call me again China, I'm gonna block you, okay? You're no longer in my page. I have to block you right now, bro. Block ding simple cu Taluk timi hlung ka fua tuk. Sisi MNDA mah le TNL kha AA he rianṭuan ṭi le raldo ṭi an si le tuah Taluk nih sio sio an sio cang hna i Taluk a hriamnam an chia cang. Le thlanglei ah zongah tluk in raldohnak he KIA le KNU lawng nih KNDF sakalma amah pawl lawng nih kahdohnak an kalpi cang. Cucaah Chinram zongah atu ah kahdohnak fak chin lengmang caah CB le Chinland Council zongah a si khawh ahcun thisen kan sinak le unau kan sinak hi a tak in langhter ṭhan i rak kan dohṭi ṭhan a hau tiin ka ruah. No way dear, no, no block me. Okay, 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 I will not block you. But don't call me again, China. Okay, I fucking hate China. I don't want to hear the name China. They are virus. Le tuan cuma vial kan ruah khom selaw mipi le bia kan halmi hna kan le lo mi um hna maw? Falam an kami kha tu hi an i dinmi hi an ziankuan a di an timi kha nang na thei ve maw? An ziankuan a di timi kha cu official in ka chim kho lo. A ruang cu zakhat ah zakhat ka confirm kho lo. Nai an a dinnak a ruang cu zei i din kha salem lo in khan SSC ralhrang pawl umnak hmun chungah an lut kho lo kha kha si. An ziangkuan zong cu a di khomi zong si ko. Nain keimah ka theih deuhnak ah kha cun SSC ralhrang pawl umnak sakhan ah khan 268 khempi ah khan an lut kho rih lo caah bunker le tunnel pawl an pho kho lo i tikhan an um chungmi si ti khan ka theih. Ziangkuan a di le meithal vei pawl a hriamnam a di timi cu thawngpang fiang official in ka thei lo. Okay, Shu Chung Lian, thank you, thank you for help. Ka lawm nak bawm ca. Cun Pasal ṭha na si Falam ah AA nih an ca an holh an hmeter hna lai timi cu zatawk salen mah kha Falam ah a si timi cu ka thei lo. Palewa tu ah ka thei maw? Palewa na ṭial na pal sual maw? Palewa lawng ka theih. Palewa ka cu a dik. Cu hlan atu kha naite lawng kha lak nain ke cu cu hlan pia ka chim cang kha ning khan ni thum ning tiang Brotherhood Alan flag an tar i Wednesday to Saturday ni thum ni zartani tiang kha AA flag an tar i an an hol ti pawl an cawnter pa hna ti ka chim cang. Le kha cu a dik mi si maw? Hi si lo. Thong Chiu Bik, he is from Chinland. Okay, thank you for the help. Yep. Nan nan cakuat eh sorry nan comment ka van hal lo mi an um sual. CNA hi Hakha le Thantlang ca lawng ah a si ti a chimmi paoh cu mihrut a dik. Falam le Falam peng chungah CNDF hmunhma mah kau deuh zang in Chinland Council an umnak pawl hmunhma kha kau deuhmi lawngte a si ko. Evan Tluang Ole siah New comment. Okay. Mah vial kha kan ruah khom siseh law CB ram ah kau deuh Chinland Council ralkap timi Chinland Council timi kha cu tahchun ding a um lo van le vawlei ah a thlau. Cun CB ralkap man tam deuh Chinland Council ti timi kha buaipi deuh um lo van le vawlei ah a thlau rih. AB cun AB nih cozah an dirh kho lai maw timi kong ah khan buai ding a um lo. Zung parathlaih zeiruang dah an chim lengmang. Zong par thlai cu zong cu par ka thlai ve ti le par thlai ahcun lung in kan rual kan rual le lung kan rual tu hna tlak ti pawl kan tual ti zut kho ti lo ding le chuak kho ti lo ding kan tuak hi mu. Zong par thlai cu ti chung ah lai pi a ṭhu le ti khi a the sawsawh. Phi zong phi lo ti a lu nga a kal ka kha zong par thlai tim kha si le chim dum chan ni cu an chim so ve le a kam lei ah zut peng i a chuak peng ko. Cucaah kha cu buaipi awk zei ngai ding um lo ka timi kha chim ka van duhmi a si. Ok, tuzan cu mah bia kan ruah khom siseh law nan bia halmi ti zong kha kan let pah dih ko hna rua. Le thazang tu ah eh nai a donghnak ka van chim chih lo ka van ṭial ca khan Me Aung Hlan ICC nih an tlaih lai timi kong he pehtlai cathanh an chuahmi kha CNA, CNA, CNF, NUG, KNPP, cu KNU nih kan cohlan i kan pom kan lungtlinpi timi kha statement an chuah ve. Mah kha si. A chunglei an ṭialmi kha cu zei pipa kha hermi um lem lo le. Na va kal le thang thiam ramlawt. Matupi CDF kong hi zeidah an law cang? Anmah le anmah cu an si kho fawn kho lai maw? Mah kong hi official tein zeihmanh chim awk ṭha lo i amah zong a voi thumnak meeting an tuah rih lo in ka theih. A voi thumnak meeting an tuah ṭhan tikah kha zeidah a cang ti lai tiah Hngak a si ko. Le keimah le kam ka chim cang bantuk mah mah an karlak pahnih an cun pakhat kha pakhat lei ah a fawn le lawh bak a hau. A umnak ne ah a ṭhial i a umnak hmunhma a ṭhial i a sinak kha a sinak pakhat lei kha kaltak hrimhrim a hau. Brotherhood si ahcun Brotherhood le ai fonmi kha Chinland Council ah ai fon hau i Chinland Council zong Tahchun ah brother tle hule kha ai fuan hau hna. Nain kam hnih veve an um ko buin kan lung a tling in kan pahnih karlak kahdohnak um ti lo timi kha cu a si kho lomi si. A ruang cu an umnak nei ah khan AA pawl um caah khan AA nih an control mi si caah khan AA thluk a si kho mi si caah khan mah kong kha cu tluk in khi cu ka zum tuk ve lem lo. A lian pipi tuzan na chimmi hin cu AB lei upa pawl cu an hngilh kho lai lo. Aw. An hngilh kho lo zong ah thil dik a si ko mi cu zei ti awk ṭha lo cu. Thil dik lo cu ka chim lo i atu ah ka, ka chim khawn ka van hal hna lai i catlap zong kha post an siang sile ka page ah ka post ko lai. Le ka mah vial siseh law guys, ramdang nan simi chun simple chun ṭha um law. Vawlei ki lio mi chun ṭha deu cun zan simi paoh mang ṭha deu. Okay, God bless you all. See you tomorrow night, guys. Bye bye.